kirin, çi hatine di rêyê kê re hatine, çi kes ne. Bi rastî em kêfxweş bîn. Kana Kurd di vê dêrê de pir dibin û zêde dibin. Çimkî ayetekî heye di Metta de yek 21 Vî fesetelid ibnen we ted'û ismehu Yesû li'innehu yuxellis şe'behu min xetayahum. Bi kurdî dibî ê lawik bibe, kurek ê bibe û navî wî ê Yesû'e be. Ji ber ku hew ê miletî xwe xelas bike, ji çi xelas bike? Ji gunehan. Û vê dêro ava wî li vi derkê navî xwe ne bes dêr e. Navî xwe misteşfe ye ji kesî nexweş re. Navî xwe otêl e ji kesî rehet re were behs. Navî xwe dibistan e yanî mekteb ji kesêkî were bielime. Emîn? Ez ê li ku hewl dim çi pîşî me sekinî piştî jî em ê hewl li lêjik xwe bikin. Rokî me Raşîd du sirût ji me re hazir kirin dîsa em ê wana çakî xwe germ bikin bes vêne xêr piçikên me re bin. Piştî wê birokî me hêcayê li ser dilê min her car borî dikir tim zirûf semih nedikir were lê hewl nav me de ye. Birokî me Metîn ê ku seba berekê bê jî di destpêka dêrê li vi derket. Ha jî helbestvan e, dibêje lê bes xwe node ser televîzyona. Mexfî ye. Fehemekî xwe aşkera bike. Fehemê ji me re helbestekê ser bîndina Yêsû ji me re bêje. Bibê. Piştî wê jî pirsiyarî hene cem me pênc me got û em ê Diyarî dîsa wê pirsbînê jî belav bikin. Û piştî wê jî demekî xweş ê zorî were. Ortax wek dibî wext ê we ye. Em kê ser kin we di vê demî hona de çi we in elimîn ji gotina Xwedê bi rêkê xwe kidin me ê bi we re reht bîne. Ez wesq min bi we re reht bîne lê bes wan pêrûzîk istin û we jî pêrûzîk istin. Em wan pir kêfxweş ne û serbilind ne, tiştî çîçik din hinkê li me mînin. Emîn. Piştî wê jî em ê limêj bikin, ji civînê me yê xelas be û em ê herin demekî xweş li hundirî hona derbas bikin, xwarin jî heye û vexwardin jî heye. Ez dibê em ê rehet bibin, em ê birçî jî bibin, vexwarin jî bi me gerek e. Ka me hev re bisekinin, limêj bikin, ji vê demî hona jî Xwedê pîroz bike. Emîn. Haleluya Bavkê me yê li ezmana, Bavkê me yê dilovan û hezkirin, em spasiyê xwe didin te re ya Xudan ser vê royê xweş. Te hina hem li gişt bi hev re li vilekê kom kirin ya Xudan ji bo em pesnê navê te bidin. Demê mayê bi me re ya Xudan pîroz bike, her kes çi kariyekê bike pîroz bike ya Xudan ku em vilekê derkefin vegerin her malê xwe hina Em tijî bîne ji rihê pîroz, em tijî bîne ji gotinê te, em tijî bîne ji şahiyê te ya Reb Yesû el-Mesîh. Bi navê Bav, Law û Rihê Pîroz Xwedayê me yek min dua kir. Amîn, amîn, amîn. Em bizanin Xweda Mesîh herdem destê xwe vekiriye û gazî me hemû revî dike. Navê jî va Kurd e, va Ereb e, va Alman e, va kis e. Hemzê xwe ji hemû milet re vekiriye divê werin hûn xelas bibin. Amîn. Yekem dengê zengila. Em gî bi hev re bidin. Ne bes qiçik me teşcîh kir, hûn jî me teşcîh kirin. Û ê pir jî dengê zarok e. Bêle zortine zortine bêle bêle. Spas zorino. Saeta we xweş. Ser vê dengê xweş vê rojekê şîrîn. Lêxin dengê zengil no. Brokêna Metîn em li benda te ne. Dona zengilê helbestê jî di guhê me de lêxê. Brokên Metîn ê kesî gêne nas nake em wexta carê nû hatine cem gênda direkê brokê me Nîhad re qesîs Nîhad keşê dêra kurdî Libnanê. Mêrika bol me kir ku werin qewa xwe bes cem min vexin. Fe wek qehwê wana bî sebeb bereket em pir bawermendin nas kin û bî sebeb bereket ino ru'yê Xwedê bi me dê in em li bidekê dêrekê ava bikin. Fe Xwedê te pîroz bike. Amîn. Rojbûna Mîladê Mesîh li we hemiya tevahiya pîroz be û Ez nizam çi bêjim. Gava ku birayê me Riyad waza xwe dida, bi rastî hestek kete dilê min. Helbestek ji jûr ve bi rihê pîroda kete ser min bi navê Rojbûna Padişahê Dila. Ji ber vê min xwest ez vê hestê xwe di vê deqê de bi we re parve bikim. Ey! Ey padişahê mezin û dilnizm, îro di nava pêla hestan de diçim û têm. Li hemberî dara rojbûna te sekinî me bi zengilan û çirayan dixemlînim. Û ew stêrka te û ew stêrka te ê ku beriya 2500 salî li feleknasên Kurd bûye eyan. Îro ew stêrk li min jî dibe eyan. Lê lê hestên kûr xwe berdidin nava dilê min û dibêjim, Ey padişahê mezin û dilnizm! Ji xencî vê dilê min tiştek tune ji te re bikim diyarî. Vê dilê xwe ji te re dikim mezwet û dibêjim, Ey padişahê mezin û dilnizm! Were ji nû ve di vê mizwedê de bizê û min tev de bibe ji xwe re. Ey padişahê dilmezin û dilnizm, îro li ber te çokê xwe didim erdê. Fedîkar û şerm dikim ku serê xwe rakim û li te binêrim, lê destê xwe bilind dikim û dibêm, Te min ji xetayan paqij bike di vê roja rojbûna te de û li gor kêfa dilê xwe porê min û min tev da bixemlîne. Bi destê min bigire û bihêle Ku ez serê xwe dînim ser piya te û min bibe ber bi melekûtan. Gava ku her kes ji min re ji min pirs kir ku ev kî ye, ez ê bêjim, ez ê bêjim ev ya mehbûbê dilê min e, ev ya yarê dilê min e, ev ya Yesû'ê Mesîh e. Helîlûya. Gelek spas dilê min Metîn, bi rastî te hema dilê min hejand bi gotinê Xwedê. Bi Xwedê Yesû Mesîh em giştî kane bi helbestvan bin û bi sirota bêjin û em em bi waeza jî kefin. Xwedakî şêrî li karê ber her yekî biejî. Kitab dibî di bi zimanê zariyan wê di qindaxê de ez karim peyvê xwe bixebitîn. Amîn, amîn, amîn. Em li ku kondin demekî em kê çikê mêjî xwe tê de bişixulînin. Em kê zeke zeka îstînaî cem kê heye cem kê tune. Me pirsbînin hazir kirine. Amîn. Lê em ê niha bi tertîb herin, ne eger me pirsbînek pirs kir me got kî pêz min e, em ê destê xwe rakin jûr. Û Xwedê hona dîne ser dilê min ez nizanim ekê bê çi dînim ser kê. Feyrê li min biborînin. Em hejmar gelek ne di vir de. Lê bes me me pênc pirsbîn hazir kirine. Belê pêncina kesina Xwedê wan pîroz bike yekî dise. Û li me biborînin ji nava de. Ka em herin pirsbînê siraf ser bin. Kijan pêxember ji dêkbûna Yesûa ji keçikê keçikekê pêxemberî kir? Bi erebî dibîn, Men huwe n-nebî lezî tenebbe'a bi mîlad Yesû minel ezra. Di peymanê kevn de ye. Bi dest na em kê vay nakin. Em ê destî xwe rakin te xwe ke na? Eşeya nebî amîn kam daxane? Çapin ji xwe ke na? Tênan jî xwe bê ez pirsgirêkê xas bikin em ê kî bi hev re derkefin diyarî xwe bibin. Amîn. Manî şûdî hatin pir çê nebê. Te Destpêkê de şotir navran ki çi tamam bikim. Pirsbînê didiyê. Navê ferişteyê ku ji bo Zekeriya xiyan bû kî bû? Yanî bi erebî dibîn Ma esmu el melak ellezî zehara lî Zekeriya. Me got bi dember ke wan neke destê xwe rakin. Ma çi kir ecele. Em ê noko cokê mergî ki derxin û cokê pîrekî ki. Manê edalet tê kefê meselê naye. Birayê me Cibraîl. Amîn. طيب. Pirsînek din. Kî bûn kesê pêşên ku bi yekbûna Mesîh hatin mizgîn kirin? Bi erebî dibî Men hum ewwel min buşşirû bi mîlad el Mesîh. Dest dirêj kirin. Dest dirêj kirin. Ma vî kê we mînak. Îdi destara dike. Îdi destara dike? أكيد أكيد. عمو موسيقى. ما گفتیم به نکته صدورش ایرکی که خاکمه من نکن موسیقى خب من اوکی تمام تکتوره کسی کس که بسیار برو که من می‌گیرم. شوان شوان. آمین. اول شی شوان. دوین هم شوان که ممکن مجبورات چی کاری مشکل بود هم چی که چند می‌کرد مسئله. اما مثلا من حواس که في المسألة لا جدا تفكر جدا تبي خلاص. طيب بس بقيت شو نوه يسوع چه وطایی ده يعني ما معنى اسم يسوع؟ خلاصی خدایا. بقول يا اخي صابر بابا سعيد خلاص كان دغيا بس تدري دغيا كيف دغيا كيف دغيا ايوه تعالي بوا كان كي صباح الطرف دخل مقصود يا جماعه الله خلاص خلاص كان امين تعال çünkü her یک جمع نوه ما و وطهي كده معناه كده نوع يعني احمد احو معناه كده مستو معناه كده بس شو مش قدر امش بينه وبين تحديد بنامي دبن دانيال ويوئيل وبطرس ويوحنا وبروكي ما رياض في كده عجب اعلان كده في تشير جابرييل. فانا مش ده بقول كده كاشا جابرييل. امين. تخش يا نوفي يسوع روس ناس كان مع ناس خد شيء وقتها من خلاص كاري يعني مع ناس خد بين وقتها بقول كده امزنا امبون خلاص كاري كده. كسب من الخلاص كده جناه كمان تصميمه داوية وبنجي يقع. ما وين داوية؟ انت بس تصميم فرق ديوري فرق هنا طيب تصميم بنجي دري سترناسا چه دیارین پیشکش مسيح كرن يعني ما الهدايا التي قدمها المجوس للمسيح. بقولنا بس كده بس كده. إذا استخدمتش كده از كده فيش تقول برسني كده خصوص شيء فرصة أكيد شاطر تمام؟ قلتني مالك بنا دارك لو بيراك بس كيف سيسيبر ودمي ما ماشي كيف مساوات شيء زي. تمشاش كان. بس كان أنا خوكي خد جانكس هاكن على دانسي خروك كريه جنگ. خوكي ما جنگ. Na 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 biske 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 biske. Alekê heziye. Em razî nabin biske. Dîsa ez nabîstim dengî te. Rast e? Amerika pas kir. Rast e? Kî dibî dixurî ye? Kî dibî nedixurî ye? Ê nedibî nedixurî ye herin mektebê. Gut mor ne me 20 deheb. ولكن حماس بناء. بس المر المشكلة المر. اوكي مر آلي اوكي ام بوارنا ذهب جيان بوارنا زير تمام اس زير شبي بخور بي للبان. مش قشا جابرييل برسكال. شو ذهبا بخورا مرا. لبان شي طيب لبان. قدري لبان بيستير؟ لیبان چیه؟ كاشا هاي لبان. برا خولينا؟ حسین. حسين اه تاكل شنو با؟ لبان چیه؟ لیبان بخوره. چابكك خولينا. نفس الشيء بس ترجمة اختلاف لا خش مرة برسلية بدنا ايفون إذا زر لبان ومر تمام طيب كم شيء في تشكي هرنا عاوز جامد زر شو طيب ده؟ بخور وجه لبان شو معناه ده يعني؟ ومرجي او مري بردني بالكردي شو طيب ده؟ كي كون ده استخدام درج بك دلي خوك تشوف طبي مرة مع نصيحة سيارة أبارك دست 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 رو نبر چند باز بید طب خوكي ما كان نطلع بیرون. الظلام عم ببيسن عم ببيسن الذهب يقدم للملوك والمر هو كشفاء. المسيح هو الشافي يعني هو بيعطي الشفاء. والبخور هو اللي بيقدم هلا في الكنائس كمان هي للطقوس الدينيه كمان شيء له قداسه. بس داكو از كنت يعني تشتني وين بس نحن دبروه تعاون بالضبط. أنا بقصد شوي واضح تبدأ بس. كي ام كي بروكي خو مالك جي بارسكن هاو كاسيون الزوفي بوجري عفرينا خوش عراقيا كلدونيا بس جما برتو كرد جما برتو جو كردو برحاز كنتم جيرو دعوة وتم مناتي نبك يعني سيجي فمش جي ترجع بكن تفضل أخوي مالك. من الملوك. والبخور هو يقدم في الهيكل للرب للعبادة. هو المسيح هو الله. يبخرون أمامه. والمر هذا يعني غشاش للأخيار للتحنيط. هو لشو؟ للتحنيط. لا أنتوا يمكن ما فهمتوا السؤال. أنتوا البرسبين شو معنى سي يسوع دو يعني شو بيرمز ليسوع المسيح؟ زنبول هم كنا ببين شو زنبولته آه بس كده ليش بنكون فاهمين كان شي كده قلت لا الرصيد ما بكردي. چرا؟ يرمز لموت المسيح تعبين إيشاك تعبين وقتي أنا تعرفين إيشاك كور لما التعبير ده حاصل حتى مش في مرار داخل قلبي. إذا زين رمز كيف پادشاهی يسوع المسيح هو ملك پادشاهی ما ايه بخور اجي اللبان كهنوت سيد المسيح. إيه سيجي مري أو جي المر يرمز إلى ألم المسيح. آمين. لو كان كهدي وهدي ولا نحكي كيف جمهور جو اسف تاخذ كما جان في وين في نص كان چونکی دور وقت بخور اللبان فكما جانك وكما صديقة بروكيما كرامة الوالد وكيف يجين خولما أبو سعيد بروكيما أبو سعيد وخوكيما ماريا. كم كم؟ خلق الماء تماشا كي هنا جوبة خدون بس تشنابرا بلا بلا ماني زور. اشتروا جماعة حطوا درجة معهم كمان. هاي بس لا هو وصلك. أوكي. طريق واحد. طريق بس واحد. كما صديقة كما مريم خدا پیروز بکه. بالعادة ام دارن مكتب نوی جماعت توالف ما رو چه دبن مثلا بکن اکی چو شهاده بستنن ونجی شهاده برن رو پرسبینه ودنی خدا بکنن آمین. آمين. لو كنت هنا معزنا خالص في هون إيه قشكم تمام ام كي ختام بكن برداوية بقشكم مع إيشيري شو بيقولوا؟ آمادانه قشكم ما تشتن هنا خوش ما حاضر كنا. يا ايوه دانيل. بابا دانيل. كو كنت شكلك كشتك جي هندو مين آه تمام. تمام. معناته امين كو ميكروفونه ب خدمت كوري قشقلن هاوي ارتبط تشتني جمالو كشكل. سلوبي مسيح جوارو. إنه كو وقت تشكي تنك بيج بوي أم تشتكي خوشتر حاضر بكن جرك أم جيل بونابن. ومع الأسف أم دوري بونانا. فوقت كنك بي أم محاولة كر أم تشتكي بتشوك حاضر بكن. نكو في كتكني رندك وفي خورتي جوان كي آيات كي بيجن جوارو. ج إنجيل ج كتابي لوقا. سر هاتني مسيح دندگه پیغمبرتی بيجن. از کنم در یو آیات و ببین پاشین گهوین تمام. آیات بيجي ایرو الباجار داود خلاص کارک جمرا چه بویا؟ أو جی خدان مسیحه. نکو دوری ورد. پیروز بازار داود خلاصکار ما چه بویا؟ هوجي خدام مسيح لوقا نقدو دوياك. كوجي برايم رشيد واره اس كي ترنيمه خندنگه زنگلا فقره كي جي بيجن. طب. Hûn çawa ne xweçkino? Baş in. Azan ma hatin ane girseyek wada. Hûn hazir in? Ama beşek nayê min Bextî me Yesûa Mesîh e. Ez dilê da bixwim, dilê we kiya bixwim? Navê te çi ye? Miste, o miste. Ez pir ji te hez dikim miste. Û te, navê te çi ye xîzke? Liyana, xêra te farqî nekiriye xîzka min ê. Oo, em ê rindik çi ne? Oo, çiqas şîrîn e. Navê we çi ye? Ha, navê te çi ye? Yaşua. Navê te? Samu. Samu. Oo, çapkê keve te xwe. Çapkê te. Em ê salê te dîsa hev de bibînin, okey? Got dêk bavkê we bên nakin bê ev ke herin jî, okey? Rind e. Bîr mekin, ha. Divê te bixwe. Te got çi min fehm nekir. Çavka kermê te ha. Ez pir dilxweş im ji wan re. Navê te çi ye? Merhaba, merhaba. Navê te çi ye? Recep, dengê xwe rake. Recep. Recep, oo, rind e Recep. Ji te bixim Recep. Erê. Oy dilî te bixim ha. Were, were, were. Navê te çi ye? Were, were. Dilu, were. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Dilu, were, were. Were, were, were. Dê qaçir nakire xwe ja sorikê bike. Eger ajola xwe dore da wê gegeştek hediyê bibe. Û bi we nizanî wê gedî se hediyê bibe. Tamam. Dê ja hez dîtin hediyê bibe bes ez dixwazim wî cavê dixurim mebe. Baba Newêr hatiyê ke hediye were. Bes hediyê ji kê de? Ji Baba Newêr de lê ji kê de? Derga bilind rake ji kê de? Nêrê dereka mustadinê Baba Newêr hene xakê me mehbûb e xakê me barîn wînê gîr dorê biskinin wînê hedeyê xwe bin û Baba Newêr jî kî kir serê wir bikişîne ku serê wir jê bikişînin tamam de ha. Hediye nerede? Kaldırın. Ew silah da dikişînin. Mesîh re Emanuel ji me re şand bi diyarî bi qeşkê me ye. Zanin Elmenzerî Elmenzerî baronê dinarin û ji qedê li ser piştî gindir heye borek ne diyarî honiye ji qeşkê re. Bes vê suretê hona Elî Yesû Mesîh jî didanan wextê çû ser xaçê çi ser borê borê gin, çi ser piştê gin dibû, çi ser milê gin dibû. Xaç. Emîn. Xwedê te pîroz bike ê me. Şebab bixere. Şebab. Okey. Noko jî dûrê qijkirin da da qutkirin heta 22 heta 92 Rîna î Şebîbê hevra hevra şebîbê de yani xortit û keçkit dêrê. 22 heta 22 ئێمە تا 22 قوت کرد؟ 23 سالك. زۆر خراپە. قشکر 20 سالی جه چطور هم چیه؟ عفوا. بقول لك اشتغل دوري صاعقة خالص كده. خدي پیروز بکنه که واش خوش که پرس کرد پرس بینه که تشکی ونکی ام پیتا جه کردن میگه چه شبو پرس کرد ام چه پرس کرد جوا شبو آياتك الكتاب ده هاي دي بما يسقي الشاب طريقه. تمام بك كي كده تمام بك؟ انا بقول لك بالي بيجا. بما بما إذا هنا بما يزكي الشاب طريقه. بما يزكي الشاب طريقه. بما يزكي يزكي الشاب طريقه. بحفظه بوصايا. بحفظه بوصايا حرفيا ما حفظناه كثير بس بحفظه او حفظه لنفسه من الشر وحفظه طريقه مع الرب حفظه بخاطره. امين. امين وصايا وصايا خدا كتب بوتر بس باور دكم ما كشت من حفظ دكم يعني دوري صحيح خلص كل خدوات بيروز بكر لا خزاكلو شنو نفهم؟ كاس عربي نزوني. ها؟ كاس عربي نزوني. كاس عربي نزوني. بركي ما راشد تبي كاس بعربي نزوني. بس. بركي ما راشد كان في اتذكر ما شي عربي. يعني انا بقول بالفيتوني بچه شاب او کچک به یعنی انسانی خود وکوا بچه خود بپرزنی رکی خود حیاتی خود جیونی خود بچه ما بغش انا ما بغشش. بچه ب ب Ausbildung ها آیا دوی بچه کسی خورد کسی کچک یعنی هین دوی عمری بچه جیانی خو رکی خو دپارزن. رکی خدل دوی ما. رکی خدل دوی ما امین چه بکشه؟ Bêtinka. Çara li me dike? Wesayê Xwedê çi ne? Ji hevde hez bike. Yek jê. Aba xeşeş. Nako hîn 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 pêşrojê kenîsê me li dêra Kurdî naye. Tiştê wesî sirf Xwedê dayî me nava de gerek çi hebe? Hezkirin. Hezkirinê biratî xweşkirin. Xweşik yani. Tamam? Hev wesayê sirf ku we hifiz kir ê digihê seva qûle bibe. Amîn. Xwedê we gel pîroz bike. Diyarê we ji we sekinînin. Kula papartır kir. Yapım taze hırı sele tişi bikim her. Cevap estra doya her şey teder mi no? Eyvah. Ezan. Ezan. Eyvan. Mesela sola pişt halkan bera hevî bir. Bi rastî nako hedî xwe giya birin ser em jî kedero Kurdî li vir em naka destê xwe dirêj kirin ser xurtitma û keçitma em jî re li nê bikin. Xwedê van biparêzîne bi rastî û mila wesayê Xwedê di jiyanê we de û jiyanê di wan de biçe. Were çandin. Rakî me ştem ji wan dua bike ku vê diyoriya wesê ji dil hest ne. Min çavna ne ser diyorî. Xwedê we pîroz bike. Nexweş em ji war lê nekin Xwedê we biparêzîne ji her xerofekî di vê bajarê Ewropayê em diçin bi rastî yanî tim karê îblîs jî heye û îblîs rind zanê ena hîn pîşrojê vê dêrê ne, hîn qijkê Xwedê ne. Hinkê tiştî ji me re çê bikin hîn pirtirî me jî ez ez bawer dikim ji vê yekê. Ji vê ber vê yekê jî em kê li mêj bikin ji wan re ku Xwedê we biparêzîne ji her xerofekî pîroz me jî. Azaraka min gawa min gij me dirista. No no spas daîmê. Xudanê min ê hêja bavê min ê ezmana şukir ji navê te re ya Xudan hîro em têne ber xaça te pîrozbûnek mezin em distînin ji va xorta re ji va ji heyla re ya Xudan tu wana biparêze ji hemî şerê dinyayê çimkî hewna şagirdê te ne roja bêjê vê dêrê ne û daxwaza te Îsayê Mesîh îro em nimê dikin û ji te dixwazin şabûn û hezkirin her kesekî li ser vê me berê sekiniye Gotina te bi xwe re bibe bide bistîne û bibe nav xwişk birayê xwe di mektebê xwe de, diriyê xwe de, bi çûndinê û hatinê xwe de, dema ji mal derdikeve, dema vedigere mal, bi şabûn û hezkirin, bi navê Yesû el-Mesîh îro em nimê dikin. Lê nimêjî me jî ji wan re heye heta dawî ciyanê bi hev re bin, bi hezkirin bin. Çimkî Bavê me yê hêja got, Bawer bikin ez bi we re me heta dawî dinyayê. Em weko jî ji we re dixwazin. Amîn. Xwedê we pîroz bike. Heta der mala xwe. بس عملها. Amîn, amîn, amîn. Amîn. Em gotin berdewiyê xizmetê. Em ê noka ji xwarinê jî limê bikin. Lê bes berî xwarinê birakî me Reşîd em limêjiyê xwe bikin ê ez erebî dibêjin selam Rabbani. Bi kurmancî em kê bikin çi? Limêja Xwedê. Limêja ezman. Ey ku dibî bavê me yî li ezmanan, navê te pîroz be, Xwedî. Ew bi me ê hifzkirî ku ne bi deng, bi me re wan bibê, bi em civînê xwe berdewî bikin. Amîn. Û pir xweş e ku em gişt werin ser vê. me ye lê ezmana navê te pîroz be, padşahiya te bila were, bila daxwaziya te bê wek li ezman bila li ser rûyê erdê jî bêje nanê me ye rojana roj bi roj bide me gunehê me ye biborîne wek ku em jî diborîne gunehê me ye biborîne wek ku em jî diborîne tu me nebe ceribandinê lê me ji xirab xelas bike tu me nebe ceribandinê lê me ji xirab xelas bike çimkî padşahî yê te ye karî nûr û med her û herî her û herî yê te ye her û herî yê te ne. Amîn. Amîn amîn. Bi rastî em carê silav em vê dunya dikin bes şükür ji Xwedê re tiştekî pîrozî bî. Em ê em pê hesîna xwe dengek kona kendime dengek yek tenê yek bîn. Amîn. Amîn. Kam ji xwe re ji dua bikin? Ya Rab Yesû el-Mesîh em te spas dikin ser xwarinê ruhê te dayî me. Em xwarinê cesedê jî dikin bin destê te ya Rab. Te me pê pîroz bike ya Rab Yesû el-Mesîh. Her însanek fuqara, mihtac, pirçî li ser rişkê erdê ya Rab em dikin bin destê te. Tu wan jî têr bike ya Rab û kêmasî wan jî pê bide ya Rab Yesû el-Mesîh. Vê xwarinê bi ser canê me şîfa derman ke ya Rab Yesû û em wextekî xweş bi hev re derbas bikin. Bi navê Yesû el-Mesîh me dua kir. Amîn. Hezkirinê bavkê me li ezmana, nemetê Yesû el-Mesîh perdeliya Rihê Pîroz bi me hemî ya Rebê. Amîn, amîn, amîn. Bes îlanek birakî me Şems çêkir îş wê qij ku em o jî hebin. Mimkin me pirek hene wereqa derve dayîne we çend dikin erdê. Feqîrekê me paşê rehet bibe.